A for apple. B for ball. C for cat. D for dog. E for elephant. F for fish. G for goat. H for hen. I for ice cream. J for jug. K for kite. L for loin. M for monkey. N for nest. O for orange. P for parrot. Q for queen. R for rabbit. S for sun. T for tiger. U for umbrella. V for van. W for watch. X for Xmas tree. Y for york. Z for zebra. हमारे द्वारा बताई गई ABCD सही लगी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। धन्यवाद।